Aduh. Bawa alam sadar. Kalau salah apa ini Borgol? Agak tembak. Tembak mati ya. Boleh ya Bang? Iya. Sorry ya Bang. Iya. Tadinya pusing. Kayak orang bangun tidur aja fresh. Oh. Kalau dia kan selalu fresh. Bisa kan? Kayak di freezer. Sama dari mana asli Mas? Ini Majalengka. Jadi Oh, ajak ngobrol Bang, ntar salah. Relax Pak. Berarti dia ini lama belajar silat. Orang langka ya? Langka. Tadi lu giniin juga tadi. Iya. Tapi aku nggak pakai jilbab, makanya aku nggak suka. Tegang banget dia ini. Hah? Nggak mempan. Itu akhirnya nih yang viral. Siap-siap. Allahu Akbar. Oh, itu ya, apa ya? Apa ya? Kayak ngerasain kejang gitu ya? Iya, emang kayak gitu. Enggak ya, aku rasain biasanya enggak sampai kayak gitu. Ini berasa banget ini. Mantap kan? Kayak apa ya? Kayak gempa loh. Kayak aku kayak ngerasain gempa gitu. Bener-bener berasa banget. Aku bisa enggak kayak gini Mas. Rasanya ini Enak nggak langsung? enggak, ini sih enak abisnya, tapi pas mau lepasnya itu tuh Beda ya? beda. Aku kayak ngerasain gempa banget. Iya, lu iya. Lu ngorok tadi malah. Begitu ya? Kamu tidur. Ntar lihat video.